จะมีการเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้ไปสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะก็เราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะจากเชียงใหม่ค่ะเราจะไปท่องเที่ยวสู่ Go through a few of the pillars or what we mean by travel better. It's the smallest market, but it's the one that attracts the most tourists to Switzerland. Thailand is number 2. So Thailand, short part in English because I'm not able to speak in Thai. I am Baptiste. I'm based in Singapore actually for ที่ outdoor ต่างๆสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ต้องพูดว่าเที่ยวได้ทั้งเมือง and we also organize some trips to Switzerland for media to see and report. So it's not only about more green or more environment friendly, but it's also tourism also profits to the society in Switzerland. What we call Swisstainable is actually a movement that we have. This Swisstainable label is going from small for the tourists. Also, a lot of examples, as I mentioned, for the public transportation go to Switzerland. So it's a very, very high proportion. That is much higher. This is very clear, but to put it very simple, you have to showcase also the efforts in coordinating the destination to make it. It's our first time here in Chiang Mai to meet with media friends. So really thank you very much for coming today. It's important for us to develop our media contacts. Tourism, it's of course important to be also closely to the tourism industry. So we work closely with TTAA Northern Chapter to make sure that the agencies, the travel agents here also know about Switzerland, know the product. We went here. แล้วเห็นไหมคะพี่สองท่านนี้ไปมาสองท่านไปสร้างบนเวทีรวมถึงตัวนกเองด้วยจากการในมุมมองของเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวสวิตเราเคยไปสวิตเซอร์แลนด์กันมาแล้วเราก็อยากจะมาแชร์ให้พี่ๆสื่อมวลชนทราบว่าพี่บุญนะคะชนะไปได้จริงๆงั้นเราไปคำถามต่อไปดีกว่าเมื่อกี้อาจจะได้ฟังตอนที่ทางคุณบาทีสทางโนก็ขายของบอกว่าสวิตเที่ยวได้ทั้งปีเนาะทุกฤดูมาถามความเห็นของทั้ง3ท่านดีกว่าว่าจริงๆแล้วสำหรับในมุมคนไทยไปเที่ยวสวิตค่ะเริ่มจากใครก่อนดีแบงก์ก่อนได้เลยค่ะฤดูใช่ไหมคะท่องเที่ยวไม่ช่วงไหนไม่ได้ไม่ต้องฤดูก็ได้เป็นช่วงไหนจริงผมที่เมื่อกี้พูดไปว่าเคยไป2 ครั้งจะมีครั้งแรกสุดที่เราไปสวิตเซอร์แลนด์เป็นช่วงข้ามเปลี่ยนฤดูมาจากสปริงเข้าซัมเมอร์ก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าประทับใจมากเพราะว่าคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวแบบสุดๆอะไรเงี้ยก็คืออยากลองแบบง่ายๆก่อนช่วงอากาศแบบอุ่นๆแต่ก็ยังไม่ร้อนเกินไป